Hola amigos y amigas de YouTube, otra vez. Bueno, este va a ser el segundo video, perdón si no me presenté el video pasado, pero me llamo Elu. En realidad Erika, pero bueno. Pero le gusta que le digan Elu. Ahí tiene un cosito pegado que dice Elu. ¿Viste? No le gusta que le digan Erika. Elu. Siempre. No. Bueno, hoy vamos a hacer el tag de la mejor amiga. Esto consiste en unas preguntas que vos le preguntás a la otra persona sobre vos y ahí vas a ver. Mi perrita. Otra vez. Arre. ¿Cómo y por qué nos conocimos? Me conocimos en el colegio. En el colegio y por una charla nos empezamos a hacer amigas. De Facebook, una charla de Facebook, ahí me preguntó algunas cosas, yo le pregunté otras y nos contamos todo y nos hicimos amigas. Mejores. Un recuerdo juntas. La foto acá, Un acto. en un acto, y la foto de acá con mi mamá y ella. Pero también para mí un recuerdo es cuando vayamos en los recreos, pero no hay foto de eso porque en el colegio no puedes sacar fotos. Bien, describo a tu amiga en una palabra. Genial. Siempre decimos lo mismo. Okay. Genial, grosa, linda, divertida, compasiva, a ver. Genial, grosa también, linda, Alta. linda persona, buena, Extrovertida. honesta. Extrovertida. Bien, sigamos porque si no vamos a hacer un abecedario de palabras. ¿Qué no te gusta de ella? Lo que no me gusta de ella es que cada vez que le hablo no me presta atención. Eso es verdad, es que me distraigo con todo. Lo que no me gusta de Erika es que hay veces que se enoja por cualquier cosa. Bien, a ver. ¿Algún apodo que tengamos? Eru. Gorda, Eru. Yo digo Eru. gorda. O Eruca a veces. ¿Qué tarda más en arreglarse? Mili. Bueno, ¿qué quieren? Película favorita de ella. Crepúsculo todas. Harry Potter 4. ¿Qué más? Animada Frozen y Zootopia. Sí. Bien. Famoso favorito de ella. Robert Pattinson, obvio. Y la de ella no tiene. Yo lo tengo. O sea, tengo muchos y no me sé el nombre de la mayoría, ¿entienden? Comida favorita de ella. Papas fritas. Obvio. ¿Y la mía? La tuya es milanesa. ¡Ay, cómo sabes! Bien. Cosa... cosa que ella odia que le hagan. Ella odia que mientras ella esté hablando... Me interrumpan. Sí. O le interrumpan o se vayan a hablar con otra persona o... también lo que le molesta es que no le cuenten los secretos. Y también... Sí, re chusma, ¿viste? Se le cayó. cosa que no me gusta a mí. Ajá. A ver, no me acuerdo. Bueno, no les voy a decir. Bien, a ver. Frase o palabra que ella dice todo el tiempo. Decilo. La de ella es arre, boluda, arre. No, bólida. Polida, sí. ¿Y la mía? Arre, boluda, gorda. Arre. Bien. Película ya lo dije. ¿Cuántos años tienen? Es muy fácil, chicos. Es una pregunta básica. 10 años. Un año. 3 años. 10, chicos, 10. Las dos tenemos 10. Las dos tenemos 10. Bien. ¿Cantante favorito? ¿Cantante favorito de ella? No tiene. No tiene. ¿El mío cuál es? No sé. No tengo. Canción favorita, la de ella es la de Crepúsculo, obvio. Todas.
Hasta me las sé tocar con el piano. Sí. Todas. Todas. ¿Y la mía? ¿Qué cosa? ¿Y mi canción favorita? Nunca me dijiste. Sí, te lo digo siempre. Mentirosa. Tengo 2. Beso y amigo. No, chica real y amigo. Un beso ya me gustó. La escuché tantas veces que la quemé. Bueno. Encima por otras razones ya no me gusta más. Comida que no le gusta. A ella no le gusta la papa, no le gusta la lechuga y no le gusta nada más. A ella no le gusta la batata. No puedo creer que no le guste la batata. ¿Y qué más no me gusta? La El limón. y la aceituna. ¡Ay! Tampoco no me gusta la aceituna. El limón no me gusta. Este video va a estar un poquito largo. Bueno, listo, terminó. ¿Ya terminó? Ya terminó. ¿Terminó? Sí, son un montón de preguntas. Si quieren que hagamos otra tag, ¿qué tienen que hacer? Comentar aquí Y dale abajito like. y dale like. Y suscribirte. Y Suscribirte. compartirlo. Compartirlo. Ahora, Un beso. si yo te doy un beso En la boca pa' que te... Ok, chau. Bueno, Chau. chao.